faire ariez hag a faire a skritur. A kasauzeo pez eo vez mesket aliez a valar gato a valer. Prederiet dit bet me mestra gad ariez da lavaret eo kaout ariez a langaj ranchen lavaret de langaj skrivet tu benag etre yesear roparzemon pez a lavaret roparzemon e unan hag pez ave lennet penaos divar bluen skrivanieriennal. N'eure meuledi a re roparzemon da jakez rio da skouer war eveno e oa en un anetre sal en iche gele skriva muniar. N'eure labour zo bet war a langaj a tout en deiz aerio a pa viche meur a eni penaos de ve lavaret tout an droug a zoujen divar ben gwalar, mais a zo bet formet divar lenn penaos douar langaj gwalar beteg en deiz aerio. Evit ar skritur mar douen en dero tout ne fele ket deo chaich, nentra. Enfin, deo, la roparzemon. O zoujal noa ket menos mat. Var l'er e oa de tud gist yon argo, l'angleiz, doa ber c'hoant n'eure peur un vani ar skritur, a gauza em vojou, lod a oa bet e gwenet, roparzemon en oa bet e diskouez bolantez vat, met war l'er oa bet narc'he galoezerieux laborat divar a skritur KLT do la web da rasti, met din ket pelloc'h, hag ez eo pad ar vrezel gad a penaos ar zantimant o diche gele kaout ar brezouneg ar skol, arc'he penaos o deus laka beer war an dud evit ar sustem peur un vani. Gouzout ar rer tout an tabut tout zo bet, gouzout ar rer ie an nol o doa bet lavaret yad ar peur un van kerken hag echu an emvod o lavaret me morse ne rin gant an darc'he. Roparzemon e unan pe ket a tout ne grede ket ober gant an darc'he barz gwalarn, me gant al liam ie war l'er ar vrezel oa bet tud o klas gouzout daoust a reiz eo ober gant ar sistem ze, a ben a fin tamm o doa bet choazet an darc'he, met noa ket bet eaz, hag pez o souezus gant roparzemon a-raok noa ket an da jaech an doa eskriva, a re-skrivadur, hervez chachet n'eure e chome gist a-raok, ma noa ket an da ober gant en dral estreget n'eure ar peur un van. Pierret, hag eon zo gwenn da laret eo bet diazezet